sasali gari nyorata tangan batin denan taibo ingin bak cando urang galak dinan aduh. Kami memohon, bukakan pintu kasih di langit, biar nak rado si ayah mato menangguang sansar. Carono nasib itu ne adi Allah satio jalan iyo nan kita tampu ndak kunjung barubah bukan nyoden sasali gari nyorata tangan batin denan taibo ingin bak cando urang galak dinan aduh. Kami memohon, bukakan pintu kasih di langit, biar nak rado si ayah mato menangguang sansar.